hebat loh ini yang uti yang uti nih lo yeah. naik gunung batu tuh, insya Allah mau bilang apa? Alhamdulillah. Nah, ya. mau naik lagi ke atas puncak? Oke okay. kita tunggu dulu yang di bawah sebentar. Semangat semangat semangat. Kuat kuat kuat, kuat. kita berada di ketinggian segini nih nggak tahu berapa mdpl keringatnya sudah kocos-kocos. Perjuangan. <laughs> Perjuangan. Yuk, bisa, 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 bisa. This is real. Real, real. This is real, <laughs>

Akh, berat banget. Makanya kita jangan. Langsung langsung habis. <laughs> ya, kena, oh. Kita kena langsung. Berapa berat aja tadi? Salah kostum. Ya Allah. Di sini juga ini. Mandi keringet kita nah, tadi. Ini yeah. tasnya ini sampai gede-gede banget ngaden. Heeh. Kaswanso full. Wis ngono atasnya ditinggal uangnya ada di dalam tas ditinggal di dalam bis dan akhirnya yang lain pada belanja kita ngomplek mas, tapi duitnya utuh Repose. sekarang kita mau berangkat ke masjid al Farum lagi karena ini jam 3 lebih 5 menit dan ini hari ketiga kita ya mas Oh, hari keempat kita di sini, tapi ini uh, mulai ke tiga atau ke -2? kedua. Ya, dua. <laughs> kita tidak mau menyanyikan waktu. Meskipun nanti jam 7 kita akan melakukan perjalanan umur raki dengan mikot dari Cirona, tapi kita harus menjemput uh, rahmati gusti allah. Ayo dpdp menang gusti allah. <laughs> Kita baru mau balik ke hotel ternyata kita ketemu dengan ibu-ibu yang dari Surabaya baru sampai di Masjidil Haram ini terus uh, bingung mau nyari suaminya mau ketemu sama suaminya tapi nggak bisa telepon karena nggak connect roamingnya jadinya kita sedang bantuin ibunya ini uh, koordinasi dengan suaminya supaya bisa ketemu di K73 guys Nah Si bu ya ini dari tadi nyariin orang Indonesia, akhirnya ketemunya dengan kita. 73, 73, 73. Sudah di luar masih dia haram. WC berapa? Kalau WC saya nggak tahu ya Bu, kami itu ada banyak tuh. 79 harus ya, sama dengan kita bareng. berarti 74

74 74, 75, 76, begitu jadi satu Sudah? Iya Wah, ini kebun cuy Nanti kita, kita. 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 berbual, <tuk tangan> oke? ya usah kemana-mana, Bu Assalamualaikum Sudah? Iya ya. Biar, Nek, nanti suaminya yang gantian nyari di itu 74 Sekarang kita sudah memburu waktu, jam 7 kita mau berangkat ke mana? Wisata Tour Tur Mekah jam 7. Sekarang sudah jam berapa coba? Jam 6 ini. Kita belum sarapan, belum ganti baju. Ayo cepetan. <laughs> Wah keren Ayo! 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 Ayo!

Kita turunnya waktu di Jawa Barat. Oh. Jalan ini baru jalan di bawahnya, belum sampai ke gunungnya ya. Baru belum sampai ke gunungnya dan jamanya uh, yang wisata ke sini banyak banget. Nanti pasti di tempat di gunungnya sana pasti juga ramai banget. Oh, dan di sini panas, alhamdulillah panas kuat. Lihat nih guys, jadi di sini pasarnya kayak gini, ada yang jualan. Seperti ini, ya, ya. macam-macam. Ya, ya. Ini kurma muda ya, pak? Manis. Ini hijau bukan? Oh, ini kurma muda. Mas, mas, mas. Kurma muda. Manis, manis. Ini kurma muda ini. Ayu, ayu. Kurma, muda. Kurma, ya, ini, ini muda. kurma muda. Kurma muda hamil. Ini, ini muda. Kurma muda hamil. Oh, oh biar bisa hamil. Hamil aja lah. Balik ya, balik ya. Nanti aja, nanti aja. Nanti aja bu, nanti. Oke. Sepuluh real. Sepuluh real. Mahal. Sepuluh real. Sama-sama, sama 10 Sepuluh real. Tiga seratus Oh, Oke. Tujuh Oktober dua ribu dua puluh tiga. Agenda Rika Jo Store bersama rombongan jamaah dari Magelang berwisata. Tur Mekah bagian dari program yang diberikan oleh Pak Yai. Sekitar jam setengah sembilan pagi, Alhamdulillah kami tiba di Arafah. Bus kami langsung berhenti di area parkir untuk menurunkan kami. Kami harus berjalan kaki lumayan ya agak jauh untuk sampai ke point of Jabal Rahmah. Amin. Di sepanjang jalan menuju Jabar Rahmah banyak sekali kita dapati para pedagang kurma. Dari kurma muda yang mitosnya bisa menjadi wasilah para pasutri pejuang garis 2 yang mengharapkan keturunan sampai dengan kurma tua dan aneka buah. Juga aneka jenis kacang-kacangan. jemuran ada garing tau Johan Dijual baju-baju abaya juga kayak gini guys Hei, Berapa? 200 jekawi original bu bahannya kuri. Ini no china baju Pak Maka Mahal Kali di sini. No china baju. Ya. No china baju. Ori, ori Arab. Berapa tadi? 200.000? 300. Ah, 300. Oh, 300. Ah 300. Ah, 300. Ah, 300. 325. Ah 300. 300. 325. Di sini crowded karena ternyata di sini ini adalah persimpangan kita buat naik ke Jabal Rahmahnya guys di sana ini di sepanci ini belok kanan eh kok belok kanan belok kiri. Tuh, oh ini nih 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 kelihatan ya ini. Nih. Bu, nih. Oh, oke. Okay. La ilaha Nah, kita tetap mau naik ke atas ya guys karena kita punya doa khusus, kita punya hajat. Dan tadi setelah mendengar penjelasan Pak Yai, doa kita pantas untuk dipanjatkan di atas nanti ya. Kita mau naik ke atas. Bismillahirrahmanirrahim. gimana siap ya orang kita bisa kok berhasil naik bromo ya kan mm -hmm. naik bromo berhasil di sini juga harus berhasil Kalo ya ini nggak setinggi bromo iya ini nggak setinggi bromo bisa pelang -pelang. bisa iya bisa bisa ya bentar lagi kita sampai tangganya ya pelan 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 satu hmm. ramai banget semua pengen naik guys tuh itu di belakang sini ini Jabal Rahmahnya yang kita akan naik ya Gunung Batu itulah Jabal Rahmah bukan gunung batu biasa tapi ini adalah saksi bisu tempat penerimaan taubat bukti cinta dan pernyataan akan kesempurnaan Islam Sekarang teman-teman amati dulu kayak gimana cara mereka naik Kalau di Bromo itu kita dikasih jalur khusus ya dibuatkan jalur gitu untuk naik ini kita harus cari rutenya sendiri dan wajib banget hati-hati ya yo apalagi kita tanpa perlengkapan pengamanan eh, yuk kita naik mesti kuat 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 kuat, kuat. Yo. ini rutenya kita kan gih ambil satu rute yang sama gih satu rute gih Oke. Kita cari jalan menanjak. Salah satu objek wisata bukit bebatuan setinggi 70 meter yang banyak dikunjungi jamaah haji dan umroh ini dikenal sebagai tempat pertemuan pertama Nabi Adam alaihissalam dan Hawa usai dikeluarkan dari surga. Karena sepasang manusia yang saling mencintai ini yaitu Bunda Siti Hawa yang dikenal sebagai Umul Bashar atau Ibu dari seluruh umat manusia dan Nabi Adam alaihi salam yang dijuluki sebagai bapaknya para nabi ini ketika berada di surga tergoda oleh bujuk rayu syaitan untuk melanggar larangan Allah Subhanahu wa taala dengan memakan buah khuldi maka keduanya diturunkan ke bumi di dua tempat yang berbeda. Um, lewat mana ini yang enak? Iya, lewat mana ya? Pas Sini, ngatas atas nggih, pelan-pelan nggak apa-apa nggih. Kok tarik-tarikan ternyata ini batu. Ini batu loh ya. Banyak tulisan-tulisan di sini. Mbak Rika, Mbak Rika. Bu, ngatas atas pegangan batu nih. Pegangan. Sik, sik. enak. Bismillahirrahmanirrahim. Lihat kanan kiri. Bismillahirrahmanirrahim. Awas. Awas kiri, awas ge. Kiri, kiri. Awas kiri. Pemandu jalannya Mbak Sol. Halo. Halo, halo. Hey, ayo, telah loh, senyanya. udah saya sampai dia. Semangat sampai situ, Bu. Oh, ambil jalan lain nih oh, ya. Oh, iya enggak apa-apa. Oke. Enggak apa-apa. Allah. Allah Akhirnya oleh Allah Subhanahu wa taala keduanya dipertemukan di Jabal Rahmah setelah ratusan tahun kemudian setelah melakukan pertobatan. Dan doa taubat Nabi Adam dan Siti Hawa diabadikan di dalam Al-Qur'an surat Al-A'raf ayat 23. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir wa tarhamna lanakunanna

ibu, ayo bu semangat bu, sedikit lagi. Ayah makan dia lagi. La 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 la. Selain menjadi saksi bisu tempat penerimaan taubat dan bukti cinta dan setia hati Nabi Adam dan Siti Hawa selama ratusan tahun Hingga tak pernah berpaling untuk menduakan cinta mereka Jabal Rahmah juga menjadi saksi bisu di saat Rasulullah SAW berkhutbah pada Haji Wadah Haji terakhir Nabi sebelum beliau wafat pada saat wukuf di Arafah, Nabi Muhammad SAW menyampaikan turunnya surat Al-Maidah ayat 3 yang merupakan wahyu terakhir yang mengabarkan bahwa Islam telah sempurna. Dalam penggalan surat Quran tersebut, Al-Yauma Akmal Tulaqum Tinnakum tu alaikum Aleikum wa Waroditu Lakumul Islam pada hari ini telah aku sempurnakan agamamu untukmu, telah aku cukupkan nikmatku bagimu, dan telah aku ridhoi Islam sebagai agamamu. Ayo mas, wah, semangat. <laughs> Mari tuh di sana tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Akbar. Kita tinggal satu tanjakan lagi. Satu. Eh bu, tak jujur bu, tak dorong, tak dorong pantatin. Bat huh? <laughs> eh nelayan. Bu bu bu, gantian bu. Allah terima kasih. Uh. Amin Terima kasih Allah amin. sampai sisi amin. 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 amin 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 jadi Masjidil Haram makanya ada di sana maka dari itu kenapa kita berdoa menghadap ke sana menghadap ke arah kiblat guys semuanya berdoa berdiri sambil menghadap ke kiblat Sebenarnya mengunjungi Jabal Rahmah ini bukanlah salah satu ajaran dan hal yang dianjurkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi boleh dilakukan dengan maksud mulia lainnya seperti misalnya ziarah, menambah pengetahuan atau sekedar melihatnya sebagai salah satu bukti kekuasaan Allah. Karena tidak menampik dengan berbagai mitos yang sudah mendunia tentang Jabal Rahmah ini, akhirnya untuk mengatasi hal tersebut pemerintah Arab Saudi menderikan papan pengumuman besar di bawah bukit di pesan tersebut berisi beberapa larangan yang menggunakan beberapa bahasa. Di antaranya ditunjukkan ada beberapa bagian dari kesalahan jemaah, yaitu uh, mencium monumen atau tugu ini, mencium batu, menuliskan nama-nama uh, di batu, dan sebagainya. Berdoa mungkin boleh, tapi jangan sampai kita uh, mensalah artikan uh, perbuatan kita di sini. Oke sekarang kita mau doa hajat kita uh, dan di sana arah kiblatnya ya Mas di sana masjidil Haramnya yuk Mas berdoa Amin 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 Amin, Amin. yuk sekarang kita cari jalan untuk turun guys teman-teman hati-hati diskusi sekali Harinya sangat terik sekali di sana, masjidil Haramnya. Dan sekarang ini jalan kita turun. Yuk, Subhanallah. Subhanallah. Ini kenapa dipertahankan seperti ini dan dipagar? Sebenarnya ini petilasan apa? Kita nggak tahu dan. Ah, oh, ada kelambunya itu ya. Tuh. Ah, nanti kita tanya Pak Kiai aja. kita nggak tahu ini apa. Kayak petilasan apa tanpa direnov gitu. Banyak penjajah-penjajah di sepanjang jalan digelar seperti ini. Tidak jauh beda dengan tempat kita. S ini nih, lima real, es, es kelapa muda. Ini ada es cincau, ada es jeruk, ada es teh. Ada bakso, bakso mana baksonya? Cekel ya. Ini sama orang Madura ya. Orang Madura saya. Orang Madura ini. Nah, ini kenapa nggak dimurai ini sama orang Madura? Bakso ninja ya. Ninja. Bakso onta bu. Bakso lu, bakso daging sayang. Lombang, Yo, baso, pagi, baso, baso. Dia, yuk, Lapa muda sayang, yuk sayang. Lombok. Oh, lombok. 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 Ini lombok. Lombok pedes. Lombok, pedes. lombok. lombok rawit. <laughs> Rawitnya <laughs> ya. Itu emas emas. Unta, burung unta, burung unta, burung unta. Eh, kok burung oh, unta sih?